Lea ua taunuu mai le suiga Bob lenei taeao, ia, mai le vaega a le SAP, o le Samoa Stationery and Books, pei ona masani ai le tatou polokalame i taeao Aso Gafua o vaiaso taitasi. Soifua manuia Bob, malo le usu. Taeao manuia Tologataua, faatalofa atu i lau susuga i lenei taeao, ia, ua alausu mai foi aua ia faiva ma tiute o lenei aso, ia le gata i lea o lenei vaiaso ua tau amata. E fia faatalofa foi i le maimoa faafofoga a si o tatou atunuu i lenei taeao i luga o upega tafailagi, o fea lava se pito o lenei kelope o e maua mai tatou faasalalauga. Ia faatalofa atu lau kamupani o le SAB i lenei taeao. Fia faatalofa foi i si o matou aufaigaluega, mai lava i le afioga i le Tootooalii, le gata i lea o le afioga ia Tuatagaloa, ia Pulega ma le aufaigaluega atoa a le SAB. Ia la foi ua alausu i lenei taeao i ona lala eseese, ia aua le tatalaina o le faiga faatau a le mamalu o le atunuu. Faatalofa lea Tologataua i lenei taeao. Malo, congratulations foi mo le toe faatumau o le talita e le tou au Vaimoso. O mai kau atu le taaloga lea a outou a Vaiala lea na lui le talita a. Ia, sao lelei, sao lelei Tologataua. 15 le 11. 15 11. Ia, close, o le taaloga lava ia le Aso Toonai ia o le viia le Alii, a, viia le Alii i mea ua ia afoaia aua foi ia si matou au faatauvaa mai Vaimoso. Ia faatalofa atu foi i le susuga i le faiaoga ia Rino, le gata i lea ia o le si matou au lakapi i le Vaimoso Rugby Club. Ia o lo o mafuta mai foi lenei taeao i luga o tatou, tatou live lenei taeao. Fia vaiaso talu ona tumau ia Vaimoso, e le i leva na sei mai, na sei mai Vaimoso ia Moataa. Ia Moataa, le faatoa lua vaiaso. Le la na lui e Vaiala, 15 11. A la vaai atu foi i le taaloga, tele avanoa o Vaiala na misi i le Aso Toonai. Ia manatua o aga lava ia o le taaloga, o aga lava ia o le taaloga e le iloa lava le mea e fiti ai le polo, o le polo lakapi e le pei o le polo soka e taavale. O ai le, o ai le alu ia kou ka le Aso Toonai? O Apia, o le, o le, o le afioaga o Apia lea la alu i le talita i le vaiaso nei. Ia e le faigofie foi lea faamoemoe lea alo atu ai foi ia le auuso nei vaiaso. Ia aemaise la o le, le foi toe maua le avanoa o Apia aua sa ia Apia foi le talita. E sao lelei, a, pei o le tulaga lena lena i, a, tusa o le, a, talu amata mai lava ia Moataa, ia o le au malosi mea Vaiala, ia lea la atu le au malosi ia Maroon, a, ia fai si faigata o le auala le uiui mai ai ia le tama o le mau nei, le tausaga. O lea matou te talanoa ma Bob i le tulaga e pei ona i ai ia taaloga a le Iuni Lakapi a Apia. O lea e faagasolo i gauta i le malae a le Lakapi Samoa i Tuanaimato. Ia pei ona silafia o le susuga a Bob, o ia lea o le kapiteni o le au tama o le mau i Vaimoso. Ia, ua uma la mea tau lakapi lea ma talanoa ia Bob i mea tau masini talavalava ma isi vaega a le SAP alii Bob. Ia, e sao lelei lava tagata aua e tailo foi i le matautia o le au lea Vaimoso, pe tutusa ma le matautia o pau ia ou te sau ma Ia, o le foi, ia le faatoa faamaea atu i le Aso Toonai na tea nei, ia le tatou faamati. Sao alii. Aua lea o le aso mulimuli lenei o Mati, ia o lo o faamaea atu ai le Aso Toonai na se i mavae atu nei, ia le tatou faalauiloa o le faamati. Ia. Ia e amataina i le aso, ia le tatou eseta. Ia aua lea ua foi, ua tatou oo i le vaitau o le eseta, ia o le a foi, tulaga la o lo o i ai tatou oloa, le tele o oloa na, o nisi o oloa sa faaaluina i le faamati. Ia, ia. Ia sa faapauina o latou tau mo le faamati, ia lea ua toe faapau atili atu mo le eseta. Manaia. Ia o le tele o tatou oloa o lo o i ai tatou tulaga le whiteware, o lo o i ai le tatou electronics, ia e le gata i lea o tatou vaega o lo o i ai tatou TVs, o tatou telefoni feaveai, e le gata i lea, o luga o le vaega o lo o i ai tatou tatou ie ma tulaga faapena, ia aua foi ia le faiga faatau a le mamalu o le atunuu. Tele a tatou faalauiloa o lo o taumafai ia le tatou kamupani e faaalu atu i lenei vaiaso. O lo o faaaluina foi le tatou Monday Madness i le aso. I se taimi o le se taimi o lenei aso e i ai se avanoa le mamalu o le atunuu ia afe atu i le tatou lala i le Mega Store i Togafuafua, o lo o i ai le tatou faalauiloa o le Monday Madness. Ia e le gata foi i lea, ia o lea foi e le o toe mamao ae oo i le aso 7. Sao lelei. Ia manatua oe o le tatou kamupani, ia pei o le aso 7 lava ma le aso 30 masina taitasi. E fai ai special. E i ai lava specials a le tatou kamupani. Ia, a o le tatou Eseta, te fai si tele o tatou oloa ua faapauina o latou tau, mai lava i tatou pusa aisa, e tatou pusa aisa lea ua faapauina maualalo lona tau i le $39.99, $399, mai le 680 sa i ai. Tele lea faamama avega tusa ua 50% lava le tele o le pau lea ua toesea mai tatou oloa nei. E le gata i lea, o tatou folding tables, 6 futu ma le 8 futu, faapauina foi o latou tau, lea ua faapauina le tatou 6 futu i le $159 mai le 220 sa i ai, e o le tatou 8 futu ua faapauina i le 250 mai le 290 sa i ai. Tele a tatou, tele o oloa, pei ona taua le tele o tatou o polokalame, e le lava le taimi o tatou polokalame foi lea e autalatalaina atu ai le tele o oloa. Ae na o le pau le auala foi lea e ono iloa ai e le mamalu o le atunuu ia le tele foi o oloa o lo o faapouina, o le afifio atu ma susu atu i totonu o tatou lala eseese. Ia e le gata i lea, o le asiasi ifo i luga o le tatou upega tafailagi, le SAP Apia Samoa i luga o le Facebook page o lo o i ai a tatou flyers. Ia ou te iloaga foi o le se taimi o lenei aso ia po o le aso foi a taeao, o le a tuuina atu i luga ia tatou flyers mo le tatou Positive Promotion, Seventh Arm. Ia pei o le tele lena o nisi a tatou faalauiloa o lo o faaaluina i le taimi nei aua foi faiga faatau a le mamalu o le atunuu. Manaia. Te iloa le isi mea matautia alii a le kamupani a le SAP, le alu o kiliva le vaega foi lea le parking i ina i Sinamoga alii. Oh. E sao lelei. Talitonu foi o lea o lo o mafuta mai le tatou SAP Bargains i le i le i lenei taeao i latou kiliva ma ia aua e le ia manatua so o se kiliva lava, ia e i ai le driver ma lana supakaku. Ioe. Tusa la o le supakaku, ia lea e taofia faapea le telefoni foi lea o le line. A o lea e aveave le driver. A o le mea la e manaia ai kiliva, ou vaai atu e muli e kiliva le au saitale sao sao. Pei o le tulaga na faapea o faafofoga mai tatou ave kiliva nei taeao faifai-lemu. Faifai-lemu lou sa fai si tele o tatou faalavelave tau taavale lenei vaitau ua i ai. Ia pei o le tuualalo lava na a le afioga le ia Tuatagaloa na ia matou ave kiliva. Ia le gata i lea, ia o ave taavale foi a si o tatou kamupani. O le taumafai lava i lalo o le 40 maila le itula. Ia ua luga atu o le 60, ae sole pei o le o taavale. O le motorway le mea alii. Sao lelei. O a isi vaega taua e ao ona silafia e le atunuu lea ua e talatala nei le tulaga e pei ona i ai tatou faalauiloa ma faapitoa i lenei vaiaso ia ma le aso aemaise o le agai atu i le eseta. Faafetai, ia o le tulaga lava ia i tatou eseta, tele a tatou oloa mai lava pei ona taua se taimi ua sola, tatou oloa foi ia e aoga mo tatou aiga, o tatou pusa aisa, o tatou seti nofoa, tatou moega ma tulaga faapena. Ia, e, o vaiaso taitasi uma foi, e aumai lava tatou new arrivals. Pei ona taua se taimi ua sola, e i ai le tatou, e i ai ia pito o le tatou faleoloa, e i ai la nai clipboards ia e faapipii i luga o pou. A faapea e te i ai se oloa o lo o e alu atu e tau saili ae le o maua ae e te manao ia, e tago la e kusi, e tusi i luga o le, o le clipboard lea. Ia o le faaiuga o vaiaso taitasi, ia e ao mai tatou clipboards ia e ave i luga i le tatou pulega, ona fai lea o le iloiloga, ia pe ono aumai ia oloa nei ma, ia aua foi le faamalieina o le faiga faatau a le mamalu o le atunuu. Ia e i ai la se, a foi, e i ai se tasi o tamalii foi na alu atu tusi i luga o le laupapa lea i le, i le kama lea o le dash cam foi lea i luga o taavale. Ia, ia, Tama lea o dash cam. Ia la ua maua La ua maua ia outou, La ua maua dash cam i totonu o tatou faleoloa. Ia o le dash cam foi, e le, e fai si aoga i le taimi o faalavelave, taimi o faalavelave tau taavale. Ia, e leai ma se mea e te popole ai pe a faapea e i lau dash cam. Pau lava le poga o le mea lea dash cam na tomumu ai le isi toeaina, o le faitatala. A le ku o le taavale a le toeaina, puna le logo, ua suesue dash cam. O fea mea na afe lea Ia manatua la o le tama lea o le dash cam, o le mea e ki ai, o le tama foi lea lea e sulu i totonu o le, le, a foi, le port lea i totonu o le tatou taavale lea e tele ina faaaoga e fafaga ai telefoni ma tulaga faapena. O le port la lena e, a foi, e ola ai ia lau dash cam. Ia faapea o i ai se auala faapena o e tau alu se auala sese. Ia o le Ase. Ae aoga, E aoga, mea ia o faalavelave. E aoga, o le aoga o le tama lea o le dash cam lea, a faapea la e iloa na sese le tagata na soaina lau taavale, e fiu e fai, e finau, na o latou lava e leai ni autala, na o latou lava tuu lou dash cam i le, i le ofisa o leoleo. Sao lelei. O le molimau lava lena o lau faalavelave, o le molimau lava lena o le faalavelave. Ia pei o le, pei o le taumafai lena e autalatalaina atu nisi foi o auaunaga e mafai ona ofoina atu e tatou faleoloa, o tatou oloa ia e le o maua. Tatou oloa ia e le o maua e mafai ona special order mai e le tatou faleoloa ia nisi foi o oloa. E le gata i lea, o le tele o Matagaluega a le Malo, ia e i ai nai oloa foi ia e aoga i totonu o Matagaluega eseese. Ia e i ai la request foi ia a nai Matagaluega ia a le Malo e o atu i totonu faapea mai pe mafai ona maua se special order i le tulaga lea. Ia e le, e le, leai se faigata o le, o le tulaga, ia aua na ona pasi lava i le vaega le procurement team, ia tau saili laia latou se supplier i le i atunuu mamao e maua ai le oloa lea, ia ona mai foi lea, ia faatauina atu e le tatou faleoloa ia aua foi le faamalieina o faiga faatau a le mamalu o le atunuu. Aua e mafua ona le aumaia aua. aua e le o iloa e le faleoloa pe, pe manaomia. Pe aoga ia Pe aoga ia tatou. A o le taua la lena o le board lena e te alu atu lava tusi ai le oloa o la e manaomia. O le faataitaiga o le tulaga lea, e i ai se tasi o, ia o a foi aiga foi asiasi mai i atunuu mamao, na omai fesili i se latou heater. Heater. Heater foi lea, ia, i le, ia, le tatou kamupani lava ia i le ituaiga i le, i le tau lea e i ai si o tatou atunuu, ia, e le manaomia E le manaomia, Ia, ae e eseese lava ia preferences o tagata ia, ia lea la sa taumafai lava ia si a tatou kamupani e saili mai se heater mo si aiga si, ia lea na maua lava le latou heater in a special order. E nonofo i se nofoaga foi lea e maualuga. Malu, ia, po o le i afi malu ma tulaga faapena, ia o manaomia ai lava ia tulaga. E pei o le tulaga lena o lo o i ai auaunaga a le tatou kamupani. E taumafai lava e faamalieina ia le mamalu o le atunuu, ia e le gata i lea, o tatou paaga faatau i si o tatou kamupani lea e autovaa atu lava i lea aso ma lea aso, ia aua foi ia faiga faatau. Ia, aemaise o la e tatala lava le avanoa mo oloa foi ia le tatou online shopping. E sao lelei. A e asiasi Tolugatau i luga o le tatou Facebook page i le i le aso, fai si tele o tatou online shopping o lo o i ai mai le vaiaso ua tuanai ma le vaiaso na tua atu. Lea ua taumafai foi lea le tatou kamupani, ia po o le a lava se faiga faatau mai atunuu mamao, e taumafai lava e pue nai ata ma tuu i luga o le tatou upega tafailagi. Ia e faafetaia ai foi ia nai a tatou paaga fai faatau mai atunuu mamao. Ia fai si tele o tatou, ia o le tele lava o oloa, ia o pusa aisa, o moega, o se nofoa, aua o le faatotogaina o maota ma laoa a si o tatou atunuu. Ia aua o la ua faatau mai e tamaiti le pusa aisa, talu ai le leaga o le pusa aisa pei a le toeaina pei o le paoa. E sao, pei o le, pei o le aoga lena, pei o le, o le isi lea tulaga ua taumafai foi lea tatou kamupani e faapau le i ai le pau o le tatou pusa aisa lea e 399. Sa e ese ona faatau lau pusa aisa lapoa, ia faatau atu ai ma lau spare lea aua o lea e fai ma Avatu ai ma lau spare e fai ma pia o le paoa. E sao le tala a le isi toeaina lea na interview a. Ia o au ua leaga au pusa aisa e tolu. O faapea solo uiga o le toeaina e ono pusa aisa le toeaina. O ai isi oloa e ao ona silafia e le atunuu? O le tele o tatou oloa, a pei o oloa lava ia e masani ona faaalu i tatou faalauiloa e faalauiloa i faalauiloa uma e faalatu a, o tatou rice cookers, o tatou tipoti, tatou tipoti uila, o tatou toasters ma tulaga faapena. Ia faapau e te le maua se oloa oloa nei i luga atu o le $100. I luga atu o le 100, pei o pei ona taua le taimi ua sola, a. O le, ia au lava ia, ia ua fai au molimau i le leaga o oloa i le mea lenei o le pei o le paoa. Tusa e tasi le masina ae pei ua lima au tipoti uila la ua faatau atu i le tulaga lea pei o le paoa. Ia ae e le fati lau faatau tipoti uila i le taugofie la i ai. Pei o le tulaga lena o lo o i ai oloa a le tatou kamupani. Tele o tatou oloa o lo o i ai i le taimi nei e le gata i lea, a e manaomia se E isi, e isi tinā sa sua totonu o le tatou kamupani, sa fesilisili foi i le tulaga o lo o i ai tatou ogaumu. Fesili la le tinā po o fea o le ogaumu kesi ia ma le ogaumu, ma le ogaumu uila e sefe. Ia ou fai atu la ia, ia e fua lava i luga o, o le mea e te finagalo i ai po o le Fai mai la ia o le tina, ia, e fai foi la o le, o le popole foi lea i le kesi, aua e moni lava le kesi e le, ia, a o le popole foi i le leaga o lana, o lana, o lana ogaumu i le pesu o le paoa ma le tulaga faapena. Ia, pei o le, pei o le taumafaiga foi lea a le tatou kamupani, o lo o maua le tatou ogaumu kesi, ia, o lo o maua foi le tatou ogaumu o le uila, e fua lava i luga o le ogaumu e finagalo i ai, ia le mamalu o le atunuu e o atu e fai a latou faatau. Ia, o le tatou ogaumu four burner lea kesi, lo o alu le $999 mai le $1,250 sa i ai. Tele lea faamama avega ua i ai. Ia pei o le, pei o le. Ka malanga e kesi koe. E kesi. E kesi, e kesi. Kesi lava, e le ogaumu kesi lava. Ia e le gata i lea, o lo o i ai foi la le tatou ogaumu, ogaumu o le uila. Ogaumu o le uila na e alu lona, e le o toe i ai se tatou ogaumu i luga atu o le 2000 lona tau. Ia, ia. O le tatou ogaumu alu le uila lea ua i ai ua 1200 ma ona tupu le tau o le tatou ogaumu lea ua i ai. Ia pei o le tele lena o nisi a tatou oloa, ia o lo o maua foi a tatou vacuums mo, vacuums mo le vaega lea e faia a latou tamai pisinisi laiti foi ia, vaega taavale, car wash ma tulaga faapena. Tele foi tatou oloa aua ia pisinisi laiti, ia, mea o le tulaga o lo o i ai ia tatou fale utiulu, o lo o i ai tatou kilipa ma tulaga faapena. Ia, aua foi le tautuaina o le mamalu o le atunuu. Alo, faafetai tele Bob lenei taeao lea ua e talatala tele nei oloa na e sau ma oe, ia, i le tulaga e pei ona i ai le tatou faapitoa. O fai lava ma o lou alofa le tulaga e pei ona e talatala ai. Afai ua lima au tipoti uila, o lona uiga e uma atu lenei masina fou o lenei te ua 15. Ae faafetai mo lou avanoa. Ia, o lea e faafofoga maimoa mai le atunuu e sao lelei lava Bob. Ia, aemaise o le tele o lo o faaleagaina, ia, i le tulaga o le eletise. Ia, o le uiga o la e maua le faamama-avega i le SAP i le taimi lenei. Ia, ae faafetai mo le avanoa. Manuia tele ou faiva aemaise foi le tatou faleoloa ma le aufaigaluega. Faafetai tele Tolugataua, ia faafetai atu i lau susuga mo le polokalame matagofie nei taeao, mai foi le avanoa e savalivali mai e tolaulauina atu nisi o oloa, ia ua faalauiloa foi e le tatou kamupani, ia aua foi faiga faatau o le malu o le atunuu. E faamanuia atu ai lenei aso i lau susuga ma lau soatau aulelei, ia le gata i lea, ia le mamalu o le maimoa faafofoga o si o tatou atunuu i le taeao. Faamanuia tele le Atua i a tatou taualumaga uma o lenei aso ma lenei vaiaso ua tau amata. Ia, manuia alii taaloga o le talitala e se toanai. O lena ua faafofoga maimoa le atunuu i le talanoaga ma Bob mai le SAP i lenei taeao, se isi faaopoopoga i le aso Gafua o le vaiaso fou. O le a lava le oloa o lo o e tausailia, tele oloa e te maua uma i le SAP. O lea foi e te faafofoga mai, afai e i ai se oloa e te le o maua lava i Samoa nei, e i ai le auaunaga a le SAP e te alu atu e i ai le latou board lena e tusi ai i luga se oloa o lo o e finagalo e mafai ona oka mai ia e le SAP. A o le tuualalo ma le fautuaga, asiasi ane i se faleoloa po o se lala o le SAP e te maua ai le tele o oloa e pei ona talatala atu ai le Susuga a Bob i lenei taeao.